Bore da. Croeso cynnes. Braf iawn eich gweld chi gyd. Hyfryd bod ni'n gallu cael cyfarfod fel hyn bore yma i wrando ar air Duw efo'i gilydd, i gannu clod, i ganmol enw Iesu Grist, ac yn gweddi ni wrth gwrs ydy y byddwn ni wrth fod yma hefo'n gilydd yn cael merth, yn cael gobaith, yn gweld rhywbeth o'r newydd am pwy ydy Iesu Grist. Wrth i ni edrych heddiw ar un o'r darna enwoca lle mae Iesu yn deud rhywbeth amdano fo ei hun, yn disgrifio ei hun mewn ffordd arbennig. Ond mi newch chi weld, wrth i ni fynd yn blaena, os newch chi fod yn graff yn edrych ar ei o eiriau yr emyna, be fydd y thema. Cyhoeddiadau yr wsnos jyst wrth i ni gychwyn. Mae yna astudiaeth y feiblaidd heno yma am 6:00 neu ar Zoom. Wedyn mi gynnon ni gyfarfod gweddi yn hy Steff y Debs nos Ferchar neu ar Zoom. Mae'r clybiau yma nos Wener, yr un amser ag arfer, ac yna eto dy Sul nesaf yma yr ysgol Sul, yr un amseroedd ag arfer, a Gwasanaeth am 1/2 wedi 10. Un peth arall, fyddwch chi'n cofio o'r cyfarfod aelodau bod ni isio enwebiadau ar gyfer ysgrifennydd. Mae'r pythefnos yn dod i ben fory. Felly, os da chi di anghofio gwneud, mae gennych chi un diwrnod arall i gysylltu hefo un o'r henuriaid hefo enwebiad. Wrth i ni ddod at sy'n gilydd, da ni yn dod ac yn gwrando ar y Beibl, ar air Duw, yn dydyn. A da ni'n mynd i gychwyn bore yma yn gwrando ar ddechrau salm arbennig, os symudwn ni mlaen i y sleid nesaf. A mae hwn yn mynd i fod yn rhoi cliw bach i ni ynglyn â'r thema fyddwn ni'n ei ddilyn yn ystod y gwasanaeth. Mi ddarllenau yr adnod gyntaf yma o Salm 27 o Beibl.net, ac yna mi na i weddio. Dyma'r hyn mae Salm 27 yn ei ddeud. Mae'r arglwydd yn rhoi golau i mi ac yn fy achub i. Does gen i ofn neb. Mae'r arglwydd fel caer yn fy amddiffyn i. Does neb yn fy nychryn. Yr arglwydd yw fy ngoleuni am gwaredigaeth ydy'r adnod yn cyfeithiad arall. Dwch i ni droi at Dduw ac weddio wrth gychwyn y gwasanaeth. O Dduw ein tad, da ni diolch i ti am gael cyfarfod fel hyn, i bod ti yn oer, i bod ti yn eiafol tu allan. Da ni'n gofyn y byddwn ni yn cael profiad arbennig bore yma o gyfarfod a tydi dy hun. Y Duw sydd wedi creu pob peth, y Duw sydd wedi'n caru ni a chariad rhyfeddol trwy dy fab Iesu Grist. Neu di'n helpu ni felly y bore yma i wrando, i dderbyn y neges sy gen ti ar yn cyfer ni trwy'r ysbryd glân, ac i fynd o yma wedi cael profi mewn ffordd arbennig dy gwmni di, dy gariad di, ac wrth i ni roed yn ffydd yn Iesu Grist, yr heddwch a'r maddeuant sy'n dod wrth dy nabod di. Felly helpa ni, da ni'n cyflwyno yn gilydd, da ni'n cyflwyno pob rhan o'r gwasanaeth, yn gofyn y byddi di yn ei ddefnyddio fo, i'n helpu ni ac i fod yn glod i ti. A da ni'n gweddio hefyd am bobl sy'n methu bod hefo ni am wahanol resyma. Yn gweddio bydd na fendith wrth i rai i wrando ac ymuno ar gwasanaeth dros dy we hefyd. Diolch arglwydd y gallwn ni gyflwyno pob peth i ti, oherwydd dy fod ti yn dduw mawr ac yn dduw llawn gras a chariad. Cliw ni felly a maddau ni bob pechod wrth i ni gyflwyno'r cyfan i ti yn enw ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wan, da ni am gannu 2 gan, ac yn y canol rhwng y 2 gan, dwi am fod yn gweddio fawl lle da ni'n canmol Duw, yn canmol Iesu Grist yn y canol. Ond da ni'n mynd i gychwyn hefo'r geiriau sydd yn deud, o leini'r byd, deithos lawr i'r tywyllwch, agor fy llygaid i weld harddwch dywedd sy'n rhoi gwefr i'm henaid ti yw fy mywyd am nerth. A dyma fi'n daddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu ti yw niw. Rwy ti mor ddyrchafedig o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Ac ar ôl i mi weddio yn y canol, da ni wedyn yn mynd yn syth ymlaen
I ganu Iesu yw'r ior, y cread sy'n cyhoeddi cans trwy ei nerth pob llwyn a pherth a ddaeth i fod. Iesu yw'r ior, cyfanfyd sy'n mynegu hael, llwyr a ser datganant, mae Iesu yw'r ior. Felly dwch i ni godi i ganu. Da ni isio dy addoli di gan ddeud mi wyt ti mor ddyrchafedig, mi wyt ti uwchlaw pawb a phob peth arall. Mi wyt ti'n hyfryd a da ni isio gallu gweld hynny'n gliriach trwy'r ysbryd glân. Da ni'n diolch ar glwydd Iesu mae ti di goleini'r byd sydd di dod i ganol dryswch yn byd ni, wedi rhoi dy hun yn aberth mwyn i ni brofi dy gariad di, mwyn i ni gael bywyd newydd. Helpa ni felly i ganmol, i ddiolch, i weld mwy fyth o pwy wyt ti a be wyt ti di wneud ar yn rhannu, fel brenin, fel arglwydd, fel gwaredwr. Amen. A mi ganwn ni yr un nesaf. Iesu yw'r ior. Amen.
Wel, taswn ni'n anifyr, fyswn ni'n rhoi cwiz i chi wan. Ar sail, be da ni wedi ganu ar salm, pa un o ddywediadau Iesu, na i ddeitha chi, pa un da ni'n mynd i edrych arno fo. Achos mae'n cael ei gynnwys reit ar gychwyn yn darlleniad ni y bore yma. Dwi'n mynd i ddarllen i chi o Beibl.net, Ioan, pennod 8, ac adnodau 12 i 20. Ac wrth i ni edrych ar eiriau Iesu yn fama, da ni'n mynd i fod yn meddwl yn ystod y gwasanaeth, lle oedd Iesu pan ddywedodd o y geiriau yma, be'n ddudodd o, a pam yr ydyn ni angen yr hyn mae Iesu'n ei ddeud, ac yna yn ola, sut mae Iesu'n cyflawni yr hyn ddudodd o. Ond dowch i ni wrando ar y darlleniad i ddechrau. Mi fydd yr adnodau fyny ar y sgrin o Ioan pennod 8. Pan oedd Iesu'n anerch y bobl dro arall, dywedodd, fi ydy golau'r byd. Bydd gan yr rhai sy'n fy nili ni olau i'w harwain nhw i fywyd, a fyddan nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Ond dyma'r Phariseaid yn ymateb, rhoi tystiolaeth ar dy ran dy hun rwy ti, dydy tystiolaeth felly ddim yn ddilys. Atebodd Iesu, hyd yn oed os ydw i'n tystio ar fy rhan fy hun, mae'r dystiolaeth yna'n ddilys. Dwi'n gwybod o ble dwi wedi dod ac i ble dwi'n mynd. Ond os gynnwch chi ddim syniad o ble dwi wedi dod nac i ble dwi'n mynd. Da chi'n barnu yn ôl safona dynol. Dwi'n barnu neb felly. Os dwi'n barnu, dwi'n dyfarnu'n gywir am fy mod i ddim yn barnu ar fy mhen fy hun. Mae'r tad sydd wedi fy anfon i yn barnu gyda mi. Mae eich cyfraith chi'n dweud yn glir fod tystiolaeth 2 yn ddilys. Dwi fy hun yn rhoi tystiolaeth a'r tad ydy'r tyst arall, yr un sydd wedi fy anfon i. Ble mae dy dad di? Medden nhw. Da chi ddim yn gwybod pwy ydw i, atebodd Iesu. Nac yn nabod fy nhad chwaith. Tasa chi'n gwybod pwy ydw i, byddech chi'n nabod fy nhad i hefyd. Dywedodd hyn pan oedd yn dysgu yn y deml, wrth ymyl y bylchau lle roedd pobl yn rhoi harian i'r drysorfa, ond wnaeth neb ei ddal am fod ei amser iawn ddim wedi dod. Amen. Wel, mae yna lot o bethau wedi cael eu cynnwys yn y darlleniad yna, ond da ni'n mynd i ganolbwyntio ar eiriau Iesu reit ar ddechrau y darlleniad. Ioan 8, pennod 12. Mae fo. Yr fersiwn dwi'n newydd allan sydd ar gwylod Beibl.net, ac yna i rei ohono ni ella bod y fersiwn ar y top yn fwy cyfarwydd, my fi yw goleini'r byd, meddai Iesu. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni byth yn rhodion y tywyllwch, ond bydd ganddo oleini'r bywyd. Wan, dyma beth da ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo trwy'r gwasanaeth heddiw. Iesu yn deud, my fi yw goleini'r byd. A be nes i ddeud oedd i ddechrau, da ni'n mynd i fod yn meddwl lle oedd o yn deud y geiriau yma. Rwan dwi'n mynd i fod yn anifyr ar ei cwis i chi. Achos mae'r darlleniad wedi deud lle oedd o. Mae hwn yn braf ar pa mor effro oeddech chi bore yma, a pa mor astud oeddech chi'n gwrando. Oedd Iesu mewn lle arbennig yn deud y geiriau yma. Sgynna i ddim gwobr, sori. Rwy'n yn gwybod mewn pa adeilad oedd Iesu pan ddywedodd o, my fi yw goleini'r byd. O, yna. Arbennig yn y deml oedd o. Yn y deml yn Jerusalem. Wan ta, da chi'n meddwl bod o'n bwysig i ni wybod lle oedd Iesu Grist pan ddudodd o y geiriau yma? Wel, mae esbonwyr arbenigwyr ar y Testament Newydd yn deud bod o yn allweddol
neu yn help mawr i ni sylweddoli bod Iesu yn y deml, a bod ni'n gweld y rhan yma o Efengyl Ioan yn ei gyd-destun. Achos os da chi'n edrych ar benod 7, da ni'n gweld eto Iesu yn Jerusalem pan mae yna wyl fawr yn digwydd yna, gwyl y pebyll. Ac mi oedd yna lwythio Iddewon ar draws y byd i gyd, deud y gwir, yn dod at ei gilydd i Jerusalem i ddathlu gwyl y pebyll. Dathlu rhywbeth na ddigwydd y mywyd y genedl gannoedd o flynyddoedd yn ôl. Chyfo fel mae Cymru Cymraeg i gyd yn casglu hefo'i gilydd weithiau, os dyn nhw isio, wythnos gyntaf mis Awst yn y Steddfod, weithiau nid jyst Cymru ar draws Cymru, ond Cymru ar draws y byd i gyd. O'na glip o ddynas o America, Steddfod Lenni, oedd hi yn bron yn 100 oed, dwi'n meddwl, ac oedd hi'n dod drosodd i'r Steddfod achos bod ti yn siarad Cymraeg, ac oedd hi'n mwynhau gwneud hynny. Wel, i'r Iddewon, yng nghyfnod Iesu Grist, oedden nhw'n mynd i Jerusalem sawl gwaith y flwyddyn i wyl arbennig. Ac yn ystod gwyl y pebyll, mi yna lot o bethau yn digwydd yn Jerusalem, ond un o'r pethau mae'n debyg oedd yn digwydd oedd, mi oedden nhw, os o'n i mlaen i'r sleid nesaf, mi oedden nhw yn goleuo fel padelli mawr yn llawn o dan. Felly, yn lle oedd Iesu Grist, yng nghyntedd y deml, yn ystod gwyl y pebyll, mi fysa yna dan enfawr yna. Tân, gola, oedd yn goleuo y ddinas i gyd. O'na filoedd y bobl yna, ac achos bod y deml ar ben bryn, mae'n siŵr, mae oedden nhw'n tybio bod yna ola yn llewyrchu ar draws y ddinas i gyd. Felly meddyliwch, unai ar ddiwedd yr wyl, neu jyst ar ôl yr wyl, mae Iesu mynd i'r union rhan un lle mae pobl newydd weld y gola llachar ma'n disgleirio, a mae o'n deud, fi ydy goleini'r byd. Peidiwch â meddwl am yr gola sy'n newydd fod yn y deml. Peidiwch â meddwl na yr wyl yma sy'n mynd i sortio pob peth allan. Fi ydy gola y byd. Wan, da ni'n mynd i feddwl pam bo hynny yn bwysig. Os wneith rhai o'r plant ddod ymlaen i'n helpu fi, dwi'n mynd i roi tasg bach i chi wan, iawn? Os dwi'n gallu cofio pa fag ydy'r un cywir. Reit, y dasg ydy hyn, iawn? Mae gynna i wahanol bethau dwi'n mynd i roi ar y bwr. A be dwi eisiau chi wneud ydy penderfynu sut mae'r gwahanol bethau yma, be di'r cysylltu, pa rei sydd yn mynd hefo'i gilydd, oce? Felly, na i ddangos, achos da chi'n gallu gweld, ond i rei yn y cefn, ni'n gallu gweld. Llyfr coginio, iawn? Llyfr coginio. Oren. Car, rasio. Banana. Ingorn. Goriad y car. Oren arall. A pel amryliw. Reit. Rwan ta. Mae nhw i gyd efo cysylltiad efo un peth arall. Felly, dwi eisiau chi roi nhw ochr yn ochr a'i gilydd i benderfynu be di'r cysylltiad rhwngthyn nhw. Iawn? Okay. Reit. Da chi wedi penderfynu? Na i gymryd hwnna. Iawn. Os yna rhywun eisiau angytuno, da chi eisiau symud rhywbeth... Ydych chi eisiau symud pethau o gwmpas, neu ydych chi'n hapus o hynna? Reit. Dwi eisiau chi rwan helpu fi... Na ni ddod at hwn yn y diwedd, dwi'n meddwl. Dwi eisiau chi rwan ddeud wrtho fi be di'r cysylltiad, iawn? Da chi wedi gwneud y ddau yma hefo'i gilydd. Llyfr coginio a banana.
Da. Ti'n defnyddio banana pan wyt ti'n gwneud cacan neu bara banana. Da. Be ddech chi'n dweud, Leo? Rhaid yn peth. Felly mae yna gyswllt clos rhwng y ddau beth yma. Da, iawn. Be am y ddau beth yma? Car, rasio, a goriada. Daniel. Agor y car? Wel na, di o ddim. Anna? I cychwyn y car. Di'r goriad yma ddim yn cychwyn y car yma, na? Bod sa hwnna'n cychwyn car go iawn, ond mae hwnna ddim yn car go iawn, ond maen nhw yn cysylltu achos maen nhw dau heb rhywbeth i wneud fo'r car. Da iawn. Hwn ydi goriad car go iawn fi. Nes i ddod yn y car yma, bore yma, ond mae hwn yn gar, ond di ddim yn gar go iawn ydi. Felly hwn oedd y cysylltiad. Reit, be am... Wel, mae pawb yn y cefn, dyn nhw'n mynd i allu, fe chi ddeud wrthyn nhw beth yw'r cysylltiad, di? Mae'r ddau ohonyn nhw'n oren, yndi, ond beth yw'r gwahaniaeth rhwng nhw? Ia? Plastig ydi hwnna. A dwi ddim yn mynd i daflu'r oren yma, achos oedd eisiau fita fo yn esmod am yn explodio. Maen nhw'n edrych yn debyg, ond beth yw'r gwahaniaeth rhwng nhw, Elain? Fysa ti'n bita'r ddau yma? Na. Pa un sa ti'n bita? Achos mae hwn yn oren go iawn, a mae hwn yn cogio. Iawn. Dyma lle mae'r hwyl yn cychwyn. Ingorn a pel. Be di'r cysylltiad rhwng nhw? Lle dwi fod i roed y bel? Yn yr corrig. A pw. Mae di mynd dwi'n, mod un o gynnau. Dyna'r unig cysylltiad rhwng y ddau yna, ond o'n i'n meddwl bys yma'n hwyl. Iawn. Gewch chi fynd i ystod lawr a na i drio egluro wrthach chi sut mae'r pethau yma'n ffitio mewn hefo'n darlleniad ni. Ia, o, na fo. Iawn. O'n i'n mynd i gynnig pwy fysa'n licio, ond da chi'n cael chwarae fo hwn, neu byddwch chi'n gwrando na mi wedyn. Mae yna rhyw fath o gysylltiad rhwng y pethau yna i gyd yn does. Oren ac oren, mae yna gysylltiad, ond dyn nhw ddim rhy fath. Achos mae un yn oren go iawn, a mae un yn edrach ac yn atgoffa ni o'r oren go iawn. Yr un fath hefo hein, car sydd yn atgoffa ni o gar, ond goriad ar gyfer car go iawn. So, car go iawn yn rhy fawr i ddod efo mewn. Mae un yn atgoffa ni o be ydy'r peth go iawn. Ac o'n i yn mynd i awgrymu, os oeddech chi'n mynd am dro i gael picnic, pa un fysach chi isio? Dim y llyfr recipe, ond y bwyd go iawn, o mae yna gysylltiad rhwngth nhw. Wan, mae Iesu Grist yn y deml ar ôl yr seremoni yma hefo'r tân mawr yng ngwyl y pebyll, a mae o'n deud, nid sbiwch ar y deml, nid darllenwch fwy o'r Beibl a mi fydd hyn yn sortio pob peth allan, mae o'n deud, my fi yw goleini'r byd. Fi ydy'r un sydd yn dod â gola go iawn i'r byd. Wan, mae y gola yn y deml yn help i atgoffa pobl o bod Duw yn ola, bod na golofn o niwl a cholofn o dan wedi bod yn rhan o Dduw yn achub y bobl yn y gorffennol, ond mae Iesu'n sefyll yna yn deud, rwan, sylwch na fi ydy'r gola go iawn. Ac unrhyw un sydd yn dod i fy nhrystio i, yn dod i fy nili ni trwy ffydd, mi fydda nhw yn derbyn y gola hwnnw sydd yn dod â bywyd am byth iddyn nhw. Sawl un ohonoch chi sydd wedi gwneud helfa drysor erioed? Rhai ohonoch chi. Mewn helfa drysor, be ydych chi'n gael ydy cliwia sydd yn anfon chi i rwla arall. Mae Iesu nid yn anfon ni i le arall neu yn deud gnewch y pethau yma. Mae Iesu wastad yn deud, fi da chi angen. Fi ydy'r un sydd yn mynd i atab eich angen mawr chi. Fi ydy'r gola sydd wedi dod i'r byd i ddelio hefo'r tywyllwch mawr y byddwch chi
yn dod ar ei draws o, y tywyllwch mawr sydd yn effeithio pawb ohono ni. Ond ydych chi'n gwybod be? Dim one-off oedd hyn i Iesu Grist. Mae Iesu'n ei wneud o trwy'r amser. Mae o yn yr Efengyla, ac yn sicr yn Efengyl Ioan, mae o mewn sefyllfaoedd arbennig yn defnyddio digwyddiad neu rhyw fath o wyrth ac yna yn dysgu i ddisgyblion am rhywbeth amdano fo ei hun. Os ydych chi yn cofio rhai wythnosau nôl oedd Emyr yn pregethu ar y wyrth porthu'r 5,000, lle nath Iesu Grist allu bwydo yr miloedd o bobl yna hefo dim ond 5 torth a 2 bysgodyn. Ac yn Efengyl Ioan, yn syth ar ôl y wyrth yna, mae Iesu'n deud rhywbeth amdano fo ei hun. Chi'n gwybod beth mae'n dweud? Mae fi yw bara'r bywyd. Yn syth ar ôl porthu'r 5,000, mae Iesu'n deud, peidiwch â bod yn obsessed efo bara a bwyd i'ch boliau chi, sylwch be dwi'n drio ddysgu. Fi, da chi angen. Unrhyw un sy'n dod ac yn trystio yna i, fyddwch chi'n mynd sychedu am fwy a fwy o bethau, fydda i yn rhoi be da chi wir angen i chi. Mae hynny'n digwydd ym Mhenod 6, neidiwch ymlaen rei penodau i Ioan penod 11, a mae yna wyrth enfawr yn digwydd hefo Lazarus. Lazarus yn ffrind i Iesu Grist, a mae o'n sawl, a mae o'n marw. Mae yna wyrth yn digwydd achos mae Iesu yn galw Lazarus yn ôl, yn fyw o'r bedd. A be mae Iesu'n dweud? Just cyn y wyrth yna. Mae'n deud un arall o'i my fi yws. Mae o'n deud, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Chi'n gweld eto? Mae yna rhywbeth wedi digwydd a mae o'n dysgu iddyn nhw. Stopiwch fod yn obsessed hefo be dwi'n gallu wneud neu ddim yn gallu wneud yn eich bywyd chi rwan. Sylwch, mae fi ydy'r atgyfodiad ar bywyd. Fi ydy'r un sydd yn gallu eich cynnal chi am byth yn rhoi bywyd tragwyddol i chi. Hebdda fi, da chi ddim yn mynd i dderbyn y pethau yma. Ond mae hwnna'n wers bwysig i bawb ohono ni, yn dydy? Achos yn temtasiwn ni ydy dilyn pethau a phobl. Os ydych chi yn defnyddio eich ffôn neu cyfrifiaduron, ella bod chi wedi clywed am influencers ar social media. Gael ei tipu chi, peidiwch â dilyn nhw, peidiwch â gwrando ar bob peth mae pobl yn ddeitha chi ar y we. Achos maen nhw'n mynd i wneud camgymeriadau, maen nhw'n mynd i ddeud a gwneud pethau gwirion. Ond mae gennym ni un sydd yn berffaith. Mae gennym ni un sydd yn oleuni pur, lle does na ddim tywyllwch, dim twyll yn perthyn iddo fo. Ar arglwydd Iesu Grist ydy hynny. A mae o'n oleuni, nid i rei pobl, my fi yw goleuni'r byd. Felly, ym mhob oes, ym mhob gwlad, ym mhob cyfnod, mae Iesu'n dod a mae o'n deud, fi da chi angen. Fi sy'n mynd i ddod i leddfu eich poen chi. Fi sy'n mynd i ddod i gael gwarad o'r tywyllwch. A mi wnawn ni siarad chydig bach mwy am y tywyllwch yn nes ymlaen. Ond cyn hynna, da ni'n mynd i ganu can sydd yn sôn am Iesu Grist fel goleuni'r byd. Ac ar gyfer y gan yma, fyswn i'n hoffi tasach chi blant yn dod i'r blaen, achos mae yna chydig bach o symudiadau da ni angen wneud yn y gan yma. Iawn? Swn i'n licio, wel, mae eisiau symud dipyn i'r chwith ac i'r dde, felly chi fel cynulleidfa, jyst byddwch yn ofalus pan da chi'n trio gwneud hyn. Felly, na ni roi geiriau'r gan i fyny. A mae'r gan yn deud, Iesu yw goleuni'r byd. O tyrd at o ef, mae'n symud holl dwyllwch y byd. Iesu yw goleuni'r byd o sawn at o ef, fe fyddwn yn blant Duw o hyd. A wedyn, dyma lle da ni'n symud, iawn. 3 cam bach i'r chwith. Wan, mae chwith fi a chwith chi'n wahanol. Just atgoffa chi hynny. So, da chi eisiau mynd ffordd na? Iawn. 3 cam bach i'r dde. Iawn. Troi mewn cylch. Dwylo'r dy glin. Fama, ydyn ni.
A wedyn, cerdded at o ef, cerdded at o ef, cerdded at oleuni Duw. Okay? Dwi'n meddwl bod lot o'na chi, oedden ni yn canu hon yn cofio plant Llansannan yn eitha aml. Mae'n eitha hawdd, neith Ann chwarae trwyddi hi, a benai ydy, Llia, dych chi eisiau helpu fi o symudiadau i bawb arall gael gweld? Iawn. Dewch chi'r blaen y fama ta. Na ni, i chi gael dall sut da ni'n mynd i fynd. Iawn? Os ydych chi eisiau dod i'r blaen, ta blant, fel bod chi'n cael digon o le i symud. A wedyn nawn ni weld sut eithi. Os ydych chi'n cael traffath symud am pa bynnag reswm, mae hynna'n iawn, peidiwch y poeni. O, mae'n eitha oer, felly bysa bach o... Na, well chi mynd i fanna rhag ofyn i chi faglu dros yr weirs. So, cerwch chi reit i fama mewn rhes, a wedyn allwch chi symud efo'ch gilydd, iawn? Oce? Iawn, os newch chi gyd bwyntio ar un cyfeiriad, fydd o'n helpu chi efo cyr... Trowch chi bwyntio ato fi? Iawn? Oce. Ydyn ni'n barod? Iawn? Rwan ta, bod y gan yn ar hwyl, ac yn helpu ni i deimlo chydig bach yn gynesach, mae gan bwysig achos mae o yn deud yn union be mae Iesu Grist wedi ddeud. Iesu ydy unig oleuni'r byd, Iesu sy'n symud y twyllwch y byddwn ni'n symud amdano fo nes ymlaen, ac os ydyn ni'n mynd at Iesu'n trystio yn fo, mae'r Beibl yn deud y byddwn ni'n blant Duw o hyd. Am byth, achos bod goleuni Iesu hefyd yn rhoi bywyd i ni. Felly, da ni di edrych ar na Iesu ydy gola'r byd go iawn, dydy o ddim yn arwain ni at lefydd eraill nag at bethau eraill, da ni ganolbwyntio ar Iesu ei hun, ond dowch chi ni ofyn yn eilbeth, dowch chi ni ofyn cwestiwn eitha
syml, sef, pam ydyn ni angen gola? Pam ydyn ni angen gola? Fellwch chi feddwl pam ydyn ni angen gola, blant? Lle ci? I be? I ni allu gweld, ie, gwir. Mae gola yn help mawr i allu gweld, Llia? I ddarllen yn y nos, os ydych isio. Ie, yn siŵr enw os ti fod i ddarllen yn hwyr yn y nos, ydy e? Be arall da chi'n meddwl mae gola yn allweddol ar ei gyfer o? Wel, nawn ni feddwl hefo'n gilydd, a nawn ni roi prawf, dweud y gwir, arna chi, os newch chi ddod ymlaen. Wel, dwi eisiau rhywun dewr rwan, iawn? Da ni'n mynd i wneud gweithgaredd, ond mae angen i'r person sydd yn gwneud y gweithgaredd fod yn ddewr, achos dwi'n mynd i ddwyn goleini o ddianna chi trwy roi mwgwd dros eich llygad chi. A wedyn, mi fydd gennau rei pethau mewn bag. A'r cwestiwn ydy, fydd y pethau yna neis neu ddim? Dewch ymlaen os ydych chi'n ddewr. Reit. Well done. O'n i'n meddwl bod yna gymaint o hyn o bobl ddewr. Reit. Na i jyst rybuddio chi, sgynna i ddim gymaint o hynna o bethau yn y bag, iawn? Felly pwy di'r un sy'n eisiau mynd gyntaf? Juda? Chdi un a throed gyntaf? Mae rhaid chdi fod yn onast, de? Paid y deud celwydd a deud bod chdi methu gweld pan wyt ti go iawn. Okay? Dwi'n gwybod y triciau, achos dwi wedi gwneud nhw'n hyn. Ti'n gallu gweld rhywbeth? Go iawn? Ti'n meddwl bod yn gallu gweld? Na. Reit, dwi eisiau ti roed y law i mewn i'r bag a tynnu rhywbeth allan a gei di ddangos o i bawb arall a peidiwch a deud be di o, mae hyn yn eitha pwysig. Reit, dwi eisiau ti ddangos o codon uchel i bawb arall gael gweld. Iawn? Reit, dwi eisiau chdi drio deud wrthyn ni be di o. Tepot, da iawn, clap iddo fo, da iawn. Reit, pwy sy'n mynd i fynd nesaf? Anna, ti'n teud da? Ti'n gallu gweld? Na. Reit. Barod, yr un peth eto. Llaw i mewn i'r bag. Tynna un peth allan a dangos o i bawb. Reit. Dangos o yn eich codon uchel i fyny. Reit, a wedyn, dwi eisiau ti feddwl be ydi o. Cyllell cocsio, da iawn. Arbennig, reit. Pwy sy'n mynd nesaf? Daniel, ti? Sorry. Trwrnod. Ti'n gallu gweld? Na. Ti'n siwr? Go iawn. Ie. Oce, bwys. Ie. Reit, llaw. Mewn i'r bag. Tynna un peth allan a dangos o i bawb. Reit. Dwi eisiau ti codi fo i bawb gael gweld o. A dwi eisiau ti feddwl be ydi o. Iawn? O ti? Heb weld? Ydi o'n be? Fidget? Na. Ti eisiau tynnu chdi gael gweld? Gola! Ti'n gwybod? Na ni. Sa'n haws os di roed y gola ar? Fysa fo. Iawn. Pwy sy'n mynd i fynd nesaf? Iawn. Ti, Lori? Ti eisiau tynnu dy spectols? Iawn.
Sorry. Dwi'n mynd i... Iawn? Wyt ti'n gallu gweld? Ti'n siwr? Iawn. Llaw i mewn. Dangos i bawb? A be ydi o? Ydi o fel fflag newydd? Pa un? Fflag Cymru. Oce, tyna. Ti'n abo mi dda. Da iawn. Pwy sy'n mynd i ddod ola? Elain. Iawn. Sorry. O'n i deud bod gen i ddim digon o bethau i bawb yna chi. Dwi'n ofni wan bod na'r un o chi di pipian i mewn yn hwnna. Dwi ddim. Iawn? Ti'n gallu gweld? Fel bod yna rhywbeth arall yn y bag. Mi ddylsa bod yna un peth arall. Oes. Reit. Ti'n barod? Iawn. Y cod efo ni, chael ei bab gael gweld? A wedyn, dwi eisiau ti feddwl be ydi o. Ti'n gwybod be ydi o? Ti eisiau dyfalu gesio rhywbeth? Gei di dynnu fos ti eisiau? Fel... Dwi'n siŵr os ti dal yn gweithio, ond rhyw fath o guinea pig hefo olwynion ar ei wilod o. Oes na? Di am gweithio. Iawn. Gewch chi fynd yn ôl i ista, diolch. Diolch. Nôl i ista. Iawn. Nôl i ista, please. Diolch fawr iawn i chi. Wan ta. Mae rai cyfadda, o'n i'n impressed iawn wrth i'r gêm fynd yn ei blaen, oeddech chi'n gwneud yn dda iawn yn gwybod be oedd o, hyd yn oed bod na ddim goleini bod chi yn y twllwch. Oedd y 2 neu 3 cynta wedi gallu gwybod be oedd nhw. Ond, pan ddoth i yr rhai chydig bach mwy rhyfedd, oedd o'n anodd deud yn dweud. Da ni angen gola i wybod be di be. A dychmygwch, sa swn i'n anifyr ac yn anoeth, swn i wedi gallu rhoi cyllall go iawn byswn. Ond meddyliwch beth sydd wedi digwydd wedyn. Pwy nath dynnu'r gyllall allan? Beth sydd wedi digwydd sa hon wedi bod yn gyllall go iawn? Sa chdi di... Beth sydd wedi digwydd? Wel, sa chdi di brifo, mae'n siŵr bysach. Dychmygwch, byswn i wedi rhoi tebot efo te poeth mewn yn efo. A bod Juda di rhaid i law i mewn. Sgynna mam syniad am sa? Sa fod di brifo yn bysa? Pan ydyn ni'n meddwl am Iesu'n deud my fi yw goleini'r byd, mae o'n gwneud i ni feddwl pam ydyn ni angen goleini. Wel, da ni angen goleini mwyn gallu gweld, yn dydyn? Mae goleini yn allweddol mwyn i ni weld a bod yn ddiogel, bod yn saff. A mae gen i lun yn y sleid nesaf o oleidu. Ond mae goleidau wedi bod yn rhywbeth pwysig iawn i bobl ar y gychod. Dyna sydd yn cadw nhw'n saff. Y gola yna yn ganol nos sydd yn cadw nhw yn saff. Mae Iesu Grist wedi dod i'r byd achos da ni mewn tywyllwch fel pobl. Mae'r byd mewn tywyllwch. Sy'n golygu bod yna berygl o gwmpas ym mhob man. Mae yna bethau tywyll yn digwydd yn byd ni, ond nid jyst allan yn y byd mae yna dwllwch. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod yna dywyllwch yn o'n ni'n hunin hefyd. Yn y ffordd ydym ni'n gallu bod yn gas, da ni'n gallu bod yn hunanol, da chi'n gallu gweld yn yr ysgol, yn eich bywydau chi'ch hun, bod tywyllwch tu allan yn y byd ac yn calon ni hefyd. Mae Iesu'n gwybod hynny a mae o'n deud, my fi ydy goleini y byd. Dwi wedi dod i ddelio hefo'r tywyllwch sydd yn eich effeithio chi. Mae o'n gwneud hynny trwy'n cadw ni yn ddiogel. Ac yn y pwynt nesaf nawn ni feddwl sut mae o'n cadw ni'n ddiogel. Ond nid yn unig mae o'n cadw ni'n ddiogel, os a'n ni mlaen i'r sleid nesaf, mae gola yn helpu ni weld a bod yn ddiogel, mae gola hefyd yn...
Chi wedi gweld yr arbrawf yma rioed? Be di'r gwahaniaeth rhwng y ddwy bowlan yna ar ôl 5 diwrnod? Cynan, be ti'n meddwl di'r gwahaniaeth? Mae yna un wedi cael rhywbeth oedd ydy'r llall ddim. Da iawn. Mae yr cres ar yr ochr chwith wedi cael ei dyfu heb ddim gola, a mae'r un ar yr ochr dde wedi cael gola. Pa un sy'n edrych yn fyw a pa un sy'n edrych yn farw? Da iawn? Yr un gwyrdd sy'n edrych yn fyw, de? Mae o angen gola i gael bywyd. A mae Iesu Grist yn ei eiriau fo yn deud, mae fi yw goleini'r byd, ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni byth yn rhodion y tywyllwch, ond bydd ganddo oleini'r bywyd. Felly Iesu di'r gola go iawn, Iesu di'r gola go iawn sydd yn rhoi bywyd go iawn i bawb sydd yn dod ato fo mewn ffydd, pawb sydd yn trystio yno fo ac yn dod yn ddisgybl iddo fo. A be mae hynny'n olygu ydy, hefo Iesu Grist, da ni'n cael y wir, y bywyd go wir mae Duw am i ni gael. Y bywyd yna sydd yn llawn cariad. Y bywyd yna sydd yn gweld Duw ar waith yn bywydau ni ac yn bywydau yn gilydd. Y bywyd yna lle da ni'n gallu diolch i Dduw am be mae o di wneud. Ond os ydyn ni'n y tywyllwch, da ni ddim yn cydnabod Duw. Da ni ddim yn gwerthfawrogi Iesu Grist. A da ni'n meddwl na pethau eraill sydd yn bwysig yn hytrach na'r arglwydd Iesu. Felly mae Iesu wedi dod yn oleini'r byd i roi diogelwch, i roi bywyd i ni. Ond da ni'n mynd i gymryd chydig bach o amser rwan yn gweddio. Ac wrth i ni weddio, be da ni'n neud ydy gofyn i Dduw, gofyn i Iesu Grist am bethau da ni angen help efo nhw, diolch i Dduw am bethau mae o wedi wneud dros da ni'n barod. Felly dwi eisiau chi helpu fi trwy awgrymu rhai pethau y gallwn ni fod yn gweddio amdanyn nhw bore yma, iawn? A wedyn na i weddio yn fyr y pethau yna. So, rhowch eich llaw i fyny os da chi'n gallu meddwl am bethau y gallwn ni weddio amdanyn nhw. Unrhyw beth. Da ni eisiau gofyn i Dduw amdanyn nhw bore yma. Fion? Mae goleini. Ie, diolch. Helpu ni gofio, mae yn niw yn Iesu Grist mae goleini. Llwch chi fel am rhywbeth arall? Neu os da chi isio, ella os hynny'n help, meddylwch am y pethau yn byd ni sydd yn dywyll. Na ddigon o bethau yn does o'n cwmpas ni, da ni'n clywed amdanyn nhw. Meddyliwch am bethau sydd yn dywyll, ac wedyn mi allwn ni weddio bod goleini Iesu Grist yn gwneud gwahaniaeth yn y sefyllfaoedd hynny. Llwch chi feddwl am bethau tywyll yn byd ni, neu yn bywydau ni? Clio? Helpu, ia, ti'n iawn, y rhyfel yn Gaza, ia. Yna ni gael un bach arall. I ni ofyn i'r arglwydd Iesu am ei help efo fo. Ukraine, ie. Iawn. Dewch ni dawelu wan ta, a nawn ni ofyn i Iesu goleini'r byd am ei help efo'r gwahanol bethau yna. Dewch ni weddio. Sodwch chi. O Dduw, da ni yn diolch. Mae dy fab di Iesu ydy'r gwir oleini, goleini i'r byd, sydd wedi dod i ddelio â'r tywyllwch sydd na yn calonna ni, y tywyllwch sydd na yn byd ni. A da ni'n gofyn am dy help di trwy dy ysbryd glân i ni gofio na yno ti yn Iesu Grist mae'r goleini. Nid mewn pobl glyfar, nid mewn patryma o wneud pethau, nid trwy fod yn dda yr ydyn ni'n ffeindio'r goleini, mae'r goleini wedi dod ata ni yn Iesu Grist. Helpa ni felly, pan ydyn ni'n cael cyfnodau anodd, i droi, nid i mewn i ni'n hunin, yn meddwl bod na atebion yno,
ond i droi ata ti arglwydd Iesu. Yn gofyn am help, yn diolch dy fod ti a dy gariad wedi disgleirio i'r holl fyd wrth i ti farw ar y groes. Da ni hefyd yn cydnabod bod na dywyllwch brawychus yn byd ni. Da ni'n ei weld o mewn salwch, mewn marwolaeth, da ni'n ei weld o yn y casineb erchyll sy'n yn y byd heddiw mewn rhyfel. A da ni'n gweddio, yn enwedig heddiw, da ni'n gweddio am y sefyllfa yn Gaza, yn Israel. Arglwydd, da ni'n gweddio bydd dy oleuni di trwy Iesu Grist yn dod â heddwch, yn dod â cymod, yn dod â maddeuant lle mae yna ddialedd a chasineb a tywall gwaed ar hyn o bryd. Da ni'n gweddio hefyd dros yr Wcrain, arglwydd yn gwybod bod yna yr un tywyllwch yn fanno, lle mae yna ladd a chamdrin, a da ni'n gweddio y byddi di a bydd Iesu Grist a'i oleuni yn gwneud gwahaniaeth i bobl yn y sefyllfa honno hefyd. Da ni'n diolch arglwydd bod y bobl di yn Israel, bod y bobl di yn yr Wcrain yn gallu dibynnu ar y goleuni sydd yn eiddo iddyn nhw trwy ffydd yn Iesu. Cynnal nhw, plis. Nertha nhw. A da ni'n gofyn wrth i ni fod yn bobl i ti yma, da ni'n cydnabod arglwydd bod tywyllwch yn gallu dod i'n rhan ni yn aml. Yn y sefyllfaoedd, yn y cyfnodau hynny, tuda ni at oleuni'r byd mewn ffydd, yn cydnabod yn gwendid, yn cydnabod yn hangen mawr amdana ti. Cliw yn gweddi ni, bydd yn agos at bawb da ni'n meddwl amdanyn nhw, sydd yn mynd trwy gyfnodau tywyll ar hyn o bryd. Arglwydd, cliw yn gweddi ni, a gnad y waith ynom ni, gnad y waith trwyddom ni yn y byd, mwyn i ti gael y clod a'r ganmoliaeth yr wyt ti'n ei heiddi. Da ni'n gofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist, goleuni'r byd. Amen. Felly, da ni wedi edrych ar lle oedd Iesu Grist yn deud? Mae fodd goleuni'r byd. Pam bod goleuni'r byd mor bwysig? Da ni'n mynd i orffan hefo sut. Sut mae Iesu goleuni'r byd yn delio â'r tywyllwch. Oedden ni'n sôn yn gynharach bod tywyllwch yn gallu bod yn berigl, yn boen i ni, fel tos o'n i wedi torri yn llaw ar y gyllall neu llosgi hefo te. Ond mae tywyllwch yn y Beibl yn dangos y pethau sydd yn digwydd yn sgil pechod, yn sgil drygioni, a'r pethau sydd yn dod o fyw mewn byd sydd ddim cweit yn iawn. Os da chi'n cofio hanes y creu, reit ar gychwyn y Beibl yn Genesis, mae Duw yn creu pob peth a mae o'n deud, gwelodd Duw y cyfanawnaeth ac yr oedd yn dda. O wedyn dydy'n byd ni ddim yn berffaith rwan, na di? Ydych chi rioed wedi cicio rhywbeth oeddech chi ddim yn trio gicio? Ydych chi wedi baglu dros rhywbeth ar lawr? Un o'r pethau dwi wedi gwneud fwy nag unwaith ydy hitio bus bach yn rhoed wrth ochr drws. Ew, mae o'n brifo. Ydych chi'n meddwl, does o ddim rheswm amdano fo, yn fwy na bod fi'n byw mewn byd sydd ddim yn berffaith, a mae o'n brifo. Mae o yn rhan o'r amrywiol bethau sydd yn dod i'n rhannu achos bod yn byd ni a tywyllwch yno fo. Ac fel o'n i'n deud, mae'r tywyllwch yna'n gallu bod yn calon ni. Yn dydy, yn y ffordd da ni'n bod yn gas efo'n gilydd. Yn y ffordd mae yna salwch, yn y ffordd yr ydyn ni weithiau yn gweld pobl yn marw. Mae ei gyd yn cael ei gyfleu hefo y gair tywyllwch yn y Beibl. Ond mae Iesu wedi dod i wneud pethau'n iawn. Mae Iesu wedi dod yn oleuni'r byd. A sylwch be mae o yn ei ddeud yn yr adnod da ni'n ganolbwyntio ni. Y bobl sydd yn dilyn Iesu, fyddan nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch achos bod gan nhw oleuni'r bywyd. Mae gan nhw Iesu Grist sydd yn rhoi bywyd iddyn nhw bod na dywyllwch yn calonna ni, bod na dywyllwch yn byd ni. Sut? Be di'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud i ddelio hefo tywyllwch sydd yn calonna ni, tywyllwch sydd yn byd ni unwaith am byth? Wel, na i ddeud wrthych chi, mae gen i un llun arall i ddangos, dwi'n meddwl. A ni'n nidio dros hwnna. A hwnna. Sori, ffordd arall. Dal i fynd.
Reit. Os ydych chi'n gallu gweld... dyn nhw'n melyniad da iawn. Mae yna ddau lun yn fanna. Ar y dde, mi welwch chi gwch arbennig yn mynd allan yn y nos. Ar y chwith, tasam yn lun gwell, sori. Ar y chwith, mi welwch chi bobl a chofrennydd a'r fynydd yn ganol y nos. Iawn? Mae yna enw ar y bobl sydd yn gwneud y gwaith yn y llun ar y chwith ar y mynydd. Enw ar y tîm. So rwy'n gwybod beth da ni'n ei galw nhw? Da iawn chdi. Mountain Rescue, neu'n Gymraeg fysa ni'n deud tîm achub mynydd yn bysan. I gwaith nhw ydy mynd allan pan mae pobl mewn traffarth ar y mynyddoedd, maen nhw'n mynd allan atyn nhw i'w hachub nhw. Be di enw y cwch arbennig ar y dde? Mae yna enw ar y cychod arbennig yma. Anna eto? Ar NLI, ie. Da iawn chdi. Aran? Bad achub. Tîm achub mynydd. Bad achub. Pan mae rhywun mewn traffarth, mewn peryg, pan maen nhw ella bron a marw, a maen nhw mewn tywyllwch, dyn nhw methu gwneud dim byd i helpu i hunin, be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n galw am rhywun i'w hachub nhw. Wrth i ni drystio yn Iesu goleini'r byd, be da ni'n wneud ydy deud, Iesu, mae rhaid i chdi yn achub ni. Hebdda ti yn bywydau ni, mi fyddwn ni yn y tywyllwch am byth, yn wynebu marwolaeth ac yn wynebu cosb am yn pechod ni. Ond mae Iesu yn gwneud yn union beth mae tîm achub mynydd neu bad achub yn wneud. Mynd i ganol y tywyllwch, mynd i ganol y peryg i ddod â bobl i ddiogelwch, i achub i bywydau nhw. A'r ffordd mae Iesu Grist wedi gwneud hynny, da ni'n ei weld o yn y Beibl, mae o'n dod o'r nefoedd i lawr i'r byd a mae o'n marw ar y groes. A be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy, pan nath Iesu farw ar y groes, nath na rhywbeth rhyfedd iawn ddigwydd yn Jerusalem. Chi'n gwybod be nath ddigwydd yn Jerusalem pan oedd Iesu Grist yn cael ei groesroelio yn hongian ar y groes? Anna? Arbennig, da iawn chdi. Mae'r Beibl yn deud bod na dywyllwch wedi dod am 2 awr tra oedd Iesu'n marw ar y groes. Mi oedd o'n symbol clir bod Iesu wrth fynd ar y groes, nid, ond na ddim tywyllwch yn Iesu Grist, oedd o'n berffaith, ond oedd Iesu wrth fynd ar y groes yn cymryd yn tywyllwch ni i gyd arno fo'i hun, ac oedd o'n mynd i'r tywyllwch eithaf, oedd o'n wynebu cosb barn Duw ar y groes, fel bod pawb oedd yn trystio'n Iesu Grist, pob Cristion, ddim yn gorfod aros yn y tywyllwch, ond yn hytrach yn cael dod i oleini y bywyd tragwyddol. Ar ôl i Iesu Grist gael ei groesoelio yn y tywyllwch, mae o'n marw a lle nath nhw roid o. Nath nhw roid o mewn lle arbennig. Cleo? Mewn ogof, mewn bedd, yn y tywyllwch yn fanno. Nath Iesu Grist aros yn y tywyllwch? Na, be nath ddigwydd ar Sul y Pasg? Nath Iesu atgyfodi. Nath o goncro tywyllwch y bedd a dod yn ôl yn fyw, a be mae'r Beibl yn dweud ydy, wrth i ni gredu'n Iesu Grist, mae be mae o wedi wneud ar y groes, be mae o wedi wneud wrth atgyfodi yn wir i ni. Da ni wedyn yn derbyn goleini'r bywyd. Da ni wrth dderbyn Iesu Grist, yn ffrind, yn arglwydd ar yn bywydau ni, da ni yn derbyn goleini'r bywyd a'r bywyd tragwyddol sydd yn dod o Iesu. Mae Iesu yn deud, byddwch chi yn marw yn gorfforol, fyddwch chi yn saff am byth yn y bywyd yr ydw i yn unig yn ei roi i chi. Felly y groes sydd yn dangos sut mae Iesu wedi wynebu tywyllwch yn lle ni fel bod ni wrth drystio yno fo yn mynd i dderbyn goleini a bywyd am byth. Diolch i chi am wrando. Da ni'n mynd i stopio yma yna. Da ni'n mynd i ganu y can i orffan
sydd yn sôn am sut na Iesu Grist ydy'n gobaith ni, Iesu Grist ydy'n goleuni ni, Iesu Grist a'i gariad yn marw ar y groes, ydy'r lle da ni yn dibynnu arno fo i wynebu pob math o brofiadau sydd yn dod i ni yn y byd llawn tywyllwch ydyn ni'n byw yno fo. So os nawn ni orffan yn canu yng Nghrist ei hun, sori, am neidio un lle llall ar y PowerPoint. Nawn ni ganu hon i orffan. Yng Nghrist ei hun mae ngobaith i, ef yw fy hael, fy nerth fy nghan. Mae'n gongolfaen, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a thân. Ei gariad pyr, ei heddwch mawr, does ofn i mi nac ymdrech nawr. Fy nghysur yw fy oll yn oll, yng nghariad Crist mae'n sicrwydd i. Dwch ni godi i ganu. Gwaredodd ef ni o afael tywyllwch, a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab, yn yr hwn y mae i ni brynedigaeth,
sef maddeuant ein pechodau. Diolch o arglwydd Dduw, bod Iesu wedi dod i'n hachub ni, di dod yn oleini'r byd, i sicrhau nad os na neb sy'n ei ddilyn o yn gorfod cerdded mewn tywyllwch am byth. Diolch i ti, Iesu, am fynd i'r tywyllwch eitha yn yn lle ni. Goleia yn yn bywyda ni a trwydda ni, mwyn i'r byd yn ei angen mawr weld lle mae'r gola sydd wedi dod goleini'r byd. Clyw yn gweddi ni a bendithio ni wrth ni adael, achos bod ni'n gofyn y cyfan clod a gogoniant i'r harglwydd Iesu Grist. Amen.